ngete nsemo ya coaching aiga sorongo rwagusi awase wono Steve B kanyere kwa bakagweso kina kwerere nchira kirire nsemo ya coaching esama tukabwango iga gati yabo kone kibune timu ya Bomachoge Borabu FC erirobo nyankongo bwe ligi ya Nyanza Regional League batara siri kemeno kende gionse ya sentunda ya ita na kobenga ke mogati ensemeri ya oborokia ase timu ya Gusii FC ligi ya National Super League ase bonata abuna niga ikirekerengo kerikia CAF nsemo ya coaching sate birubuna na watiri bagari ya bene yokobe kocha se timu ende yonsi era muikira sebono. Okay, biamono omuraria Marieta na Steve P Koratemo nje ne coach nara coach ya Bomachoge Borabu asinga kiaeta ngora ngina basa ko nyora ya renke 2022 2023 maate Bomachoge Borabu tua ko mupira na bondo chenga na korte season yeri biyanga sukie team ko regional league na ndingi nyorite ngantu abegete record itanya kobekwa asenge ncho tu ageto mupira season ngima tutabuiri mupira nono yomo na ndi kurwa butoka enda mutwe tokairege kombe kia Nyanza Regional League Championship ya bete geti kiendege so ekara tu so division 2 na berete matange mepira nge bere tateneiga ngachanga ruororo ngachanga so Gusii FC karena so Gusii FC ntwara bana Gusii yange mepira nero ntabaza ndatebe basako bemenge nene karena nyora nganande opportunity ya chire yogo nde school yogo rene class yake ngairene class so ntwa bwate CAF ya korekana nsemo ya Nyamira ntwa nyakora kuru mutienye ukane tarehe 15 mpaka mutienye ogatano tarehe 17 ntwa kora bya ntwa graduate. So I'm happy ngaboniga na scale vende kudigatira onto mogetake lakini ende boniga timu ende ndanyore ende onse iraganie services chiane asaboniga na bondere tiko